Bansa baru. Ngarap ke bisi bala nembiak rebak baru nampung anu mayuh tu. Bisi rindu bisi tekenyit ati meda laban bisi bala mayuh penyereta ke taun baru tu. Bisi sama ngena ngepan ngemansangka uhh adat enggau pengawa kereban baru Iban. Ngarap ke bisi ditampung bala sida ke nembiak ba rumah kami di Nengalu ditu ke betuai ke Tuai Rumah Rayu. Nya dah bisi bisi ngaga kangau deka madah ke bisi ngirup ai pengayu ke lalu mega di gelumu kami ba ruai tuai rumah alai kami leka nampung adat lama kena ngirup ai pengayu ke udah dibiau udah disampi ngasuh sidi ngasuh peridi ulih sida ke tuai lagi. Jadi naka tu dulu lagi ku nampung baru pengawa tu nya alai ku ngambi gambar aja agi nampung baru.